Damsel tan hung lhung uvin, kipa thanom tan hung lhung uvin. Keiho in nei langa, be lang hen lang, in nei te lang hung le, tu le be lang hung le. Jing nikho kimanchah na ding program u. Ken highlight vei khat simlhahna hin nei katin, chuteng le phat aban ana chal pai pai ta hite. Yang sunga, vaikun sese lut uvin. Tamtah a kimo thei jal uvin. Masang Pathen chu loupina chang hen lang. Amen. Ka o leu ko. Tuin ahi tile, ajouva, isun bet, Pu Pau in asei ma bangin, ivailhun dan u kibang pou hi chun, pute angsunga ivailhun dan u kitup lou ta, vailhun kichibai man lou lang in sei hi tuin, amasapen in, Ahung gam pon sese, tute sese, pute jana le welcome nan, ikhat jit lam cheh va dam u ti ve, ahung gam pon. Ahi tile, phat pha ni pha, imu ta hen, tuni, pute angsunga ilut in, Khat thei. Kitomin, kilut u, kilut u, kipah tah in welcome u nai le. Kipah soh kei diu ka chai. Ita lhonin ipi le. Phat abana kitol theina dingin, Pathen henga thandohna. Pa Tamsei ama jong houbung pai ka lhonin. Aman phat tanna. Aman man ti phan ti. Kipa me, Pathen in phat pha eipeh jal uva, hijan phat na laiya hi, pute, tute, kimuto khom a, eikoi Pathen thangvahna kahin pe. Amen. Tang hen ning jong le. Tun ha hi, mi ni kivo mai ya hi. Chuma contact khat hi ki ma. Be lang langa be teni phat an sila be. Ken contact chu kan la. Tin phat chaina langa ni chu, phat ni mai si chai jou te phat nang le. Houpu in phat sa dinga, kabol thei chan, tau kati. Tua ma phat ni ma phat kan ti. Lang ding jing kate. Kipa me, masapen in, tabang phat phai pi uva, masapen in Pathen thangvah in hen lang. Amen. Ila pua kona, custom hen lang, ipi jong le, ipi la son son ahin, chila hin naopuina, pute angsunga, pute vang kithum dinga, pu kalson kihiuvin, pute in kipah tah in ilim jiuvin, nachung cheh uva, Pakai min in kipa thu kahin sei nahi. Amen. Kan ko ko, lungset tah in, nei hung dindoh peh uvin lang. Imacha hijongle, thilpha neocha cha hijongle, kahin peh diu hi, kipah tah in neisan peh diu hi, Pakai min a kahin peh nahi tin. Aban hung chal pai jing katin, amasapen a dingin, apu Paocha toh, i hat ni lam. Ready? One, two, three. One, two, three. Okay. Amen. Pathen phatthei naboh hen. Bravo. Ahoi e, ahoi e. Ahoi e, ahoi e. Kilom e, ahoi e. Ding vale. Amani ahoi jo e. Anu nei phaten ding tong o. ST ten, ST a ahoi bol jo dan. Si nei lang nei chu. Nang jao ram, nang jao tang. Nang jao tang ne. Nang jao tang. Nang jao tang. Ajo le amo. Ajo phat. Pi nu an ve, an ve, pi nu he pun ve. Ya pi dil chu la do pi o. Dil chu la. Ai ta kan ve din he. Hin lim bol uvin api nu chu hoitan. Akale lang. Kilom e, kilom e. Ding lai to. Chilai jong, chilai jong vet phal o. Na phone nu chu vet di pen ke hi e boy. Aye. Nale. Smart. Pi a, ava sat jing e. Lhung ham ham. Ilang ata heno, ilang ata. Ti pon kisilpi chu silpi lou. Na ve pi thon dem le. Pulang ai beta. Hoi, tani la bo boy. Frame a si. Arung na di he. Arung na di pon. Kipau ma di. Long shoot na bol ko. Wow, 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 wow. World Cup ma pero pa bang de. Umle. Tubula. Haitan, haitan kila bu. Lim dai na hi jeng na. Hina, bol a thing lang a vat um a le, Pakai min kingaidam u te. Thim ve, kipa me. Silai naote ho, chate ho. Lai kigol sese hi apute na hi. Vang thumpi dinga, hung kipui hin na. Kin thupi pen hin, pute ho jong kipa le thanom tah in. Ngailutna lhingsel in na lem uvin. An la tuipi tah in nei donsah in, nei nehsah in le. Amuna um pute ho jouse jong kipa thu sang tah in kan sei e. Kipa min hi hin. iti ti ding ham. Anom lou jep tabang. Thil khat um jeh chun bolkhom jing dinga hung kihou va. Cha chu ami jong chu hung kihom khen hin na. Kong chu hethem lou nim va le, i hethem lou kan sei ta nom in. Nenei in hon khat kila a, Kikim hon khat kila hin na. Jong chu i hethem diuvin. Kan sei masa nom, achaina lang le, ahin bolkhom hon pen hon chu. In bol tha pai pai diu hi. Tua hi hi le. Ami hi ka kihom uva, amon tua chu, amo mi sese an kibol hi tai. Tua hi kihom mi sese kan bol diu. Achaina le, kigom a hin bol pen hon chu. Kan bol thei thei diu ti ga seidoh nom in. Kipa min tuni hin Demvanglin. Keihon tunia kahin pui u hi hi le. Demvanglin le Rebecca Hoingainem. Ahi na, khat beh a ding hon a bai. Rebecca, Rebecca. Stand up. Ding ta, stand. Rebecca. Mani hi apu te na kan pui u hi. Nang le la cha te ki bai na bol khat beh a ding hon a bai. Thathan. O, sese hi he. Thathan. Look at. Te tunia hi. Sese um lou. Phattheina thahing sela. Phattheina bu ding u. Chu ka kipu diu ka chi diu hi. Chin na to kom ba. Pa min, pu min. Jou in jong. Pa te la kha ga sei ta. I custom uva hin. Min le mul khum ni le. Hitabang kipah ta hi, kikhen be lou, kiloi khom be lou hi. I sese a kive a jong le, i kimit tal toh, ja chom chom a jong kikhen mi tamtah um jong le. Hitabang hi. Eiho, i custom uva dinga, aman tam pen hi leu. Anom pen, anom pen hi. Pute in a, vang kichum a chi a, pute in ngailut tah a, pute ho phatthei boh pa hi, eiho dinga aman tam pen le deium pen hi jin, tuni tabang phat pha eipe uva, i Pa Pathen min loupi thangvah in hen lang. Amen. Chujongle, chulai mun a kin le dong kibol theina, khotol haosapu le haosapi ho chunga jong ka jana kan phong in, achunga kipa thu kan sei e. Tuin keihon jong ka bol ding u, ka tu ho chu, kin bol pen tauvin ka tin. Benu toh Nenei toh Hoipi na, unu, hung kiso uvin tin. Khatvei, seidoh nom hin tin. Abul langa pat a kan pat ding, achai, ka mu thei lou ho. Lai hung jik tung jo. Ko alo. Typing mistake. Typing mistake he. Hung kikhen nai deu tang vo. Tu cha ho hi achat le hi na. Amo cha va pi masau ta. Pon ve khat. Ve pi deu na silpi deu hom khat chun pi vo. Hai. Mani jan lai a gamla tah pana hung. Pana dingin Benu. Benu ha min jong kan sei, Benu ta kan sei jeng hi. Nu ting ja ha. Api ni Benu. Na. Tua Benu bana pi Nemi hi. Kilom sam. Pa le Seloi nu. Pi Nemkim. Wow, wow, wow. Apiu Nemkim. Mi gal hung kikap de ta hi la. Apiu Donkim. Ai, kive hon jong le hi thei. Kive hon jong le hi thei. Pon ve sese ga chai da u tin na. Ana kichen ding ai. Abana. Au to bol khom hi chu. Chia chu bol khom sese chu. Na lai kit na. Kati. Ni. Haosapi ni. Haosapi, nu se tani do pul phat ti. Abana api Lamboi.